Laurent. Belèu. Bèl. Las trèvas. La coquina. Lo rastèl. Lo cat. Un gendarme. Las gautas. Nani. Lo còl. Lo rictor? O lo curat. Lo rictor o lo curat. La pâtisserie, comment on disait ça ? La pâtisserie, o... Lo pelharòt. Lo prat. Chauve, clòsca plumat. Caloté. La lèbre. Voilà, bravo! Èra complicat? Oui, pas tròp. Comment dites-vous, il fait très chaud ? Eh bien, je reste à l'ombre.